Pemirsa, tamu lagi ulun Seprit dalam acara bemasakan. Nah, hari ini ulun handak bemasakan di suasana baru, yaitu di dapur Arjo. Ini bemasakan ini kita nih hari ini di atas gedung jar urang tuh atau rooftop. Nah, selain ada dapur Arjo nih, kita menyediakan ada salon barbershop jua, lawan masakan Meksiko, lawan masakan Itali. Nah, jadi hari ini aku handak kedatangan bintang tamu wanita-wanita karir nang pina bungas-bungas. Langsungnya kuiakan lah bubuhannya. Oke, sini-sini mbak-mbak cantik. Halo. Oke, langsung aja. Kenalan dulu, Pak, ke kamera, gasan buhan ibu, buhan ading-ading di rumah kenal ya lah. Hai. Namanya? Ulun Citra. Halo, nama saya Santi. Ulun Novi. Nah, ini buhannya ai wanita-wanita karir. Kenapa jadi pindah ke sini kita, Cit? Karena aku handak baulah suasana hanyar bemasakan, sekira kada monoton di situ aja ya lo. Nah, langsung aja. Hari ini aku handak memasak yang ngarannya tuh ayam, Apa? Ayam orange lime. Bahannya ini lah. Bahannya ini. Jadi langsung aja bahan utamanya otomatis kita pakai dada ayam. Kenapa kada paha? Karena dada ayam ini proteinnya banyak. Lawan kebetulan aku suka dada itu tuh nah. Oh, iyalah. Karena aku tahu binian tuh pasti kada hakun makan yang berat-berat, jadi ya santai-santai aja. Biar lemak jar. Coba. Habis itu ada jua bahannya pakai tepung roti. Ada tepung roti, bisa dijapai. Buat lulur, Beb. Bisa jua handak lulur. Habis itu ada jua yang namanya tepung terigu. Tepung terigu. Ini aku pakainya high protein. Oh. Jadi kita mainannya protein jua. Oh, iya. Habis itu ada telur. Ada telur. Telur ayam biasa aja lah. Telur ayam biasa. Habis itu ada sirup oren, tapi ini sirup orennya yang kental, ini gasan sausnya ya nah. Beda sama yang biasa yang sirup-sirupan gasan minum lah. Beda, heeh. Oh. Lebih, soalnya ini lebih berasa orennya. Oh, iya. Pokoknya cari yang agak kental. Terus ada ini jeruk nipis. Ini gasan garnisnya, lawan daun sop nih. Gasan garnisnya jua kena. Nah, sudah apa ya berarti lo? Sudah. Nah, jadi yang pertama-tama kita belah dulu dada ayam. Ini siapa yang menggawi? Siapa yang menggawi ya? Kucontohkan dulu lah. Contohkan dulu lah. Ini sebelumnya nih dada ayam ini sudah kubumbui lawan bawang putih lawan uyah dulu. Oh, Direndam dulu lah. Bumbui dulu. Berapa lawas? Sekitar 10 menitan bisa. Jadi kita bagi dua. Kayak di fillet gitu kah? Lain di fillet. Ya, ini sudah di fillet. Kalau di fillet tuh dipisah dari tulangnya. Jadi kita bagi dua ayamnya kayak ini. Nah, ya lo. Tandak sini. Nah, mencoba kah? Biar aku aja. Tajam itu. Nggak tajam. Beb. Ayo, siapa handak mencoba? Nggak usah, Ayo. kita aja. Jangan sopan-sopan di sini. Kenapa? Karena beda coba, Kak. Potongannya. Ibu-ibu. Ayo, ibu-ibu. Makanya. Kayak gini lah. Bagi dua. Bisa. Pelan-pelan. Pelan-pelan lah. Pelan-pelan. Iya, pelan-pelan. Oh, begamat aja. Nah, nah bisa dah. Nah, sudah. Habis ini? Tandak di sini. Itu ada tisu, handak dilap tangannya. Sudah, Wak. Jadi itu ada hintalu, Wak. Tahu lah hintalu? Tahu. Pecahkan di sini. Bisa kah putihnya sama kuningnya? Kada usah, langsung jadi satu aja. Iya. Mudahan bisa nah. Harus bisa. Oke. Dua-duanya Kenapa? kah? Kenapa? Satu aja. Satu aja dulu. Oh. Oke. Satu aja. Sudah, ya satu aja. Itu dikocok lah. Bisa ya lo? Bisa. Oh, iya, kalau itu bisa. Bisa sebelum ini kita panasi dulu minyak gasan menggoreng ayamnya. Nah, kenapa nih apinya nih? Nah, mau dah. Kita tuang minyak. Sebelumnya nih kerjaan apa nih dulu nih? Menjambat tangan gawian. Ah, kenapa? Ih, uyuh. Uyuh. Uyuh kenapa, jar? Ah, ada. Uyuh kadada cintanya. Oh, kenapa bisa kadada cintanya? Bos-bos kayak bos kadada cintanya lah. Ada ya, tapi belum lah. Eh, belum. Siapa ada lah rantik wara. Waduh, sini. Sedih gue mendengar. Ih, ih. Kayak pian jua. Eh, tapi ulun ada sudah. Yang mana tunjukakan? Ada tuh di situ lah. Oh, sekitar situ lah. Yang mana di situ, Bang? Oh. Nah, ini pinanya sudah pina panas, minyaknya kita halusi. Sudah pina bekukus-kukus tuh lah. Kukus. Kukus-kukus. Jadi kita buati ayamnya. Nah, selagi mahadangi ayamnya masak, bakisahan dulu kita. Apa yang dikisahin tadi? Sorang jua biasa nongkrongnya di mana gitu? Di Arjo pang, di es Parman. Oh, di situ tarus kah? Iya. Oh. Lagi yang Arjo di es Parman sama di sini apa? Kalau di Arjo Restoran itu kita kan sticknya lawan pizza. Oh, kalau di sini kita makanan Meksiko. Kan kayak Meksiko ini kan jarang masih, jadi kayak membumingakan tuh nah. Oh, iya. Tapi yang kalau di sana siapa yang megang? Kalau di sana Abah. Ada jalan. Abah, nah, Abah orang Terpawaan. Jadi makanan Meksiko misalnya apa nih? Kalau masakan Meksiko tuh misalnya beef taco, chicken taco, burritos, quesadillas. Ini belum ada itu. Belum ada. Belum ada di Banjarmasin. Padahal Kalau Meksiko tuh rata-rata masakannya pedas. Kekanakan bisa aja makan lah. Bisa. Jadi karena tergantung seleranya, misalnya handak pedas, kita kurangi kepedasannya. Pernah rasa lah? Belum. Nah, kita datang ke sini lagi. Sudah tahu tempat tuh lah. Iya, sudah. Nah, tenang dulu lah. Kita angkat. Ini sunat dia jangan sampai terlalu kering gorengnya. Sampai kemasan dia kan? Nah, karena aja kita goreng lagi. Terus campur tepung. Campur tepung. Kami kah mengangkatnya kena? Ini lah. Ini kah? Oh, jangan, jangan. Oh, masa. Kalau kamu perhatikan tangan. Sama aku baru itu juga. Baru itu juga. Kalau ditajut aku belum. Kalau minumannya? Kalau minumannya sama. Sama aja lah. Sama aja, sama aja. Kalau di sana, oh, iya, iya. Nggak ada tambahan menu minuman yang lain? Karena rencananya ada pang. Soalnya kalau di Banjar ini kan kuliner tuh kalau itu-itu aja orang bisa bosan. Jadi kena bertahap lah. Ini kita angkat aja dulu. Terakhir tuh rasanya aku lihat yang di Petco ada yang kayak kopi-kopi gitu. Nah, itu handak digawi jua lagi. Oh. Tapi masih dalam perencanaan. Soalnya aku kan kesana kemari gitu tuh nah. Nah, makanya goreng ayamnya sampai kayak ini. Oh, bisa, bisa. Bisa. Coba kah? Coba kah? Coba kah? Coba kah? Giliran. Mau coba kah? Yang sisanya itu. Nah. Coba. Ayo silahkan. Pakai tangan aja kalau itu. Oh. Pelan-pelan lah. Pelan-pelan. Lepas. Oke. Oke. Eh, tuh, tuh. Sudah. Ya, harus dilakukan gitu. Nyaman kena laki. Nah. Oke. Apa lagi nih? Bisa lagi. Ini tadi dua lantai langsung. Oh, tiga lantai. Salon. Di bawah salon sama barbershop. Oh, nyaman lah habis potong rambut makan. Ah, bisa. Kalau habis makan potong rambut bisa jua. Kebalikannya. Potong rambut sambil makan bisa. Bisa jua. Oh. Nah. Boleh. Nyaman. Oh. Paling nyaman lah. Sama yang tadi sebelum anu masuknya langsung di bawah dulu. Mudah-mudahan mau ke salon. Nah, perutnya dulu. Lalu? Jadi kalau ke lain tuh ada jua lah? Oh, rancak. Rancak lah. Arjo pang paling rancak. Oh, syukur aja bisa berarti. Mantap. Tapi disebarkan jua lah ke kawan-kawanan. Bukan kawanan loh. Oh iya, bujur. Sip, sip, sip. Nah, ini sudah kita angkat ya. Lagi. Habis ini kita celupakan aja. Telur. Polisi dulu apinya, mati aja dulu. Dah, inilah. Kita singkirkan dulu. Mana panas tuh? Podo. Panas banget tuh kayaknya. Nah. Dah. Celup ke terigunya. Celup ke sini lagi. Baru ke sini lah, hanyar ke sini lah. Hanyar ke situ. Oh. Itu harus ketutup semua kan? Harus ketutup semua. Oh. Ini makanan paling disukai cewek-cewek nih, yang lagi diet nih. Kayak crispy crispy gitu jadinya lah. Heeh. Ketuju wara biniannya yang Karena jeruknya itu kah? Nah, ini celup lagi ke sini. Biar kita Dua kali lah. Lebih krenyes gitu lah. Lebih krenyes. Ya. Up, pegang dulu, aku angkat tangan dulu. Nyala lagi kompornya. Tapi itu tekniknya menggoreng itu kada boleh yang sampai minyaknya panas banar, soalnya kena tepung itu bisa lekas gosong. Api kecil aja. Ayo api kecil. Dan kita buat aja lagi ke sini. Nah, mau coba kah? Boleh. Ini kayaknya tahu. Coba jamnya sama lah, coba di sini. Iya, mulai lagi. Halus-halus dulu. Ini kan mana nih? Ya, Pramuka. Oh, Pramuka. Oh, Kalima. Kampung Gebang. Kampung Gebang. Oh. Jauh kan ke sini, pengorbanan. Oh, iya. Pesan pian. Oh, bah, tapi masuk TV. Saya lagi senang di rumah. Masuk. Awak, awak, awak. Ini. Nah. Masaki pulang lah. Iya. Pelajarin dulu dapat ilmu. Praktek jua pulang ini di rumah. Ayo, praktek. Oh, harus. Ya. Harus praktek. Supaya ada cintanya. Oh, kenapa dia cinta harus? Ada cintanya. Kena promosi bisa jua. Kena promosi bisa jua. Ada berita. Kenapa lah promosi? Itu mau baliknya berapa lama? Ini sampai kecoklatan gini nah. Ini kita angkat. Ini bahan-bahannya gampang aja dicari lah. Oh, gampang. Kalau aku nih langsung dimasukin. Langsung masuk aja, pelan-pelan lah. Kalau aku bahan-bahan ini yang ada di pasar-pasar, Mak. Langsung harus yang di supermarket apa minimarket. Caranya di pasar-pasar aja. Soalnya ini bisa. Sama aja bang laki ini. Nah, cari tahu info terbaru. Oh, ya. Baik. Ini kalau yang kurang telurnya tambah hijau lagi. Lagi kah? Ini. Ceplok di situ. Alhamdulillah, aku ambil piring, bisa tuh tolong ngecek ada piring situ lah. Nah. Tempat lalu lagi. Oke. Oh, itu gotong royong. Wah. Alhamdulillah. Oke. Nah, kerjasama yang baik. Nah, ini sudah jadi, ini satu. Kita angkat. Taruh sini. Up. Udah banget kan, serius banget nih. Lagi tegang nih, nah. Oh, tegang ya? Kan ayamnya kayak Oh, iya kah? Masukkan dulu lah. Masukkan, Mbak. Gamatan. Up. Oh, mantap. Dan kita mie yang jarang tuh bisa anu, hangit pang nih. Goreng, Bu. Dan jarang, Bu. Jarang, beda lah. Eh, beda, Bu. Kalau menjarang pakai banyu, Bu. Mana bisnisnya, nah? Ah, iya, pang. Nah. Nah, simpel aja, Pak. Simpel. Nah. Tinggal bikin bumbunya aja nanti nggak usah. Eh, kan ada jua. Cuman aja bikin sausnya. Terus dulu belajar bikin begini di mana? Kalau aku kebetulan sekolah sama Boga. Oh. Pengalaman di hotel ada jua. Oh. Berarti sempat kerja di hotel juga lah? Sempat. Jadi chef gitu? Sebelum jadi chef lah. Oh, berapa lama kamu? Kalau dulu di hotel sekitar 5 tahun, pindah-pindah. Oh, heeh. Sampai akhirnya buka Arjo sendiri lah. Iya. Enak kayak usaha sendiri sudah. Oh, ada nyamannya, ada kada nyamannya jua. Ada hari libur pang lah. Lalu pacaran ya orang. Nah. Bah. Ada jua kan sudah? Eh, ada. Oh. Sudah nak kawin. Bisa, Pak. Jangan kita ngomong banyak. Salah. Cut. Habis ini sambil menggawi apa kami lah? Habis itu sudah, karena kita nih minta tolong lapakan piringnya tiga buting. Aduh, batuk. Oke. Nyaman jua. Nyaman aja. Ayamnya ada di pasar berjual, tepungnya ada di pasar, telurnya ada, sirupnya ada di pasar. Bikin bumbunya aja nih, ribet apa enggak? Nah. Kayaknya kada pang lah. Kada. Gampang-gampang aja bahannya. Jadi karena rasanya tuh ada asam, ada asinnya. Asinnya dari ayam kena. Pedes-pedesnya? Pedes-pedesnya kada pedes pang. Suka pedes kah? Suka yang pedes. Aku nunggu sausnya, Fit. Oh, sabar, sabar, sabar lah. Sabar. Nah, ini sudahlah, kita tirisakan aja dulu minyaknya. Jadi kita bikin sausnya. Up. Ini yang bikin enak itu sebenarnya sausnya ya. Iya, heeh. Bikin beda. Ini kompornya. Ada lu aku simpuni dulu lah. Oh, iya. Sekira rapi kita begawiannya lah. Up. Bantuin lah. Oh, silakan, monggo. Silakan. Oke, sudah. Jadi itu sirupnya bawa aja ke sini. Ini kalau satu porsi aku biasa pakainya tuh 1 sendok makan. Kalau ini 3 sendok makan, tiga porsi. Jadi tuang aja. Harusnya diapa-apai. Pakai banyu. Kita banyui sedikit. Up, aduk. Wanginya. Ini jangan terlalu keenceran. Oh, jangan terlalu keenceran. Pokoknya ini sampai karamel kena. Kalau terlanjur encer? Kalau terlanjur encer, ada tipsnya, ada aku beri tipsnya. Nah, ini tipsnya kayak ini kalau terlalu keenceran. Itu kan ada tepung tadi, Pak. Oh, pakai tepung tadi lah. Tepung tadi. Kita taruh ke sini tepungnya. Tepung apa? Kebetulan juga. Taruh sini, kita aduk. Ini kayaknya bisa kita makannya sedikit aja. Jangan pakai banyu panas lah kalau mau handak mengentali saus-saus tuh, soalnya kena tepungnya menggumpal dulu. Banyu dingin. Udah, kita goloi dulu apinya. Ini kita tuang. Gamatan lah. Berarti ini beda kayak saus-saus yang lain lah. Beda. Ada yang pakai garam lah. Iya. Apa lah. Kalau ini kan sudah asam lah, jadi segar tuh nah. Tambah lagi. Pokoknya sampai mengental, sampai mengkaramelnya. Kada suka susu, soalnya kalau nggak asam ke susu jangan dicampur. Soalnya kan bisa nyatunya. Rusak rasa. Nah, ini sudah mengkaramel, Pak. Nah, sudah, Pak. Jadi kita mati. Ini piringnya kita bikin kayak ini. Iya, jelas. Kita taruh. Oh iya kah? Ini aku contohkan dulu lah. Sudah. Oke, awas panas lah. Jadi, ini kan kalau potongnya kita potong-potong. Aku juga bingung baunya lah, pina nyaman banar. Ini udah matang ini ayamnya. Potong. Itu belum. Kena bisa garnish orang ini. Jadi, mau coba kah? Ayo bisa, boleh. Dari tadi Citra, Santi, Citra, Santi. Boleh. Oke, silahkan. Bagi lima aja. Karasa? Oh, empuknya, nah. Susah, Prita. Susah kah? Ih. Akunya kah? Ih, kamu. Bisa kah? Kurang coba. Jadi potong, pertama. Potong. Taruh lagi. Taruh di sini. Up. Itu juga sudah. Pina gampang banar, Pin, mana nah? Ini harus ditekan. Oh, nah. Agak. Udah, kita taruh lagi piring satunya. Hanyar tuh, ini ada limau nipis tuh. Limau nipisnya kita potong bulat kayak ini nah. Ini gasan garnisnya. Gasan garnisnya. Lawan kalau nya pina handak segar lagi, tinggal peras saja. Peras sedikit di atasnya lah. Kalau kurang segar, kita taruh kayak ini. Nah, ulun mandaknya aja gin. Oh iya kah? Iya. Oke deh, bisa jua. Bisa jadi. Ngiasnya barang. Up. Oke, silakan. Cobain lah. Iya. Terus cantik lah. Iya. Kayak orangnya. Nah, sudah kayak itu, jadi ini ada daun. Aku pakai, kalau orang kan biasanya pakai parsley, jadi aku pakai daun sop aja. Ada artinya kah? Biar simpel, gampang biar dapatin. Ya, kalau parsley kan susah. Nah, Sebutin aja daunnya, Pin. Cari yang bagus. Kalau bisa yang ada cabang duanya. Cabang dua. Heeh. Lain cinta yang bercabang lah. Oh. Udah dapat. Iya lah. Nyaman lah kayaknya lah. Nah, sudah. Oke, cantik lah. Nggih. Kan masih ada, sempat aja. Kan masih ada sisanya, jadi kita tetesakan pelan-pelan. Biar menghiasi lah. Heeh. Tulisakan sih ulun sayang pian. Waduh, gasan siapa tadi? Nah, nyaman jua bemasak yang biasa santai aja tuh, tapi simpel tapi Mun lawan pian gampang segalanya. Coba. Oke, sudah jadi. Hadangnya kita lap dulu. Up, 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 biar rapi. Nah, simpan ini dulu. Beliuran. Ini beliuran. Oke, tadi apa namanya? Tampilkan kamera, angkat. Kita angkat bertiga. Angkat. Arahkan sedikit. Nah, iya. Apa namanya? Rawon goreng saus orang lain. Ulangi tadi apa tadi? Serentak. Satu, dua, tiga. Ayam goreng saus lemon lime. Nah, ini jadi makanannya sudah siap loh. Jadi Minumannya. Minumannya. Jadi aku minumannya handak baulah yang namanya tuh milkshake wafer. Dingin. Nah, iya. Kami sudah asam nih. Nggih. Jadi asamnya ketemu manis minumnya jadi pasti mantap kena. Yang manis-manis. Kayak kita jua. Nah. Asli. Jadi lah, bahan ini yang pertama tuh kita siapakan yang pastinya kita pakai blender dulu. Pakai goyang lah, San. Boleh. Mana sambil bergoyang boleh. Nah, jadi kita cucuk dulu ke listrik. Jangan ke hidung lah. Hidung Nomi kan? Ke hendak sini. Habis itu ada lagi bahannya. Apa tadi? Nih, bisa bawa ke sini tolong, minta tolong. Pesan pian lah. Oke deh. Nah, jadi bahan utama tadi tuh ada jua yang namanya wafer. Wafer. Ah, ini yang rancak di warung. Nah, jadi aku belanja bahan ini di warung-warung ya. Pokoknya kada usah nang gampang-gampang aja. Pokoknya intinya cuma wafer keju gitu aja lah. Tapi aku sukanya wafer keju, tergantung selera pang. Ada yang suka coklat, tapi aku suka keju. Ketuju keju lah. Makanya aku pakai wafernya keju. Kalau inya kada keju, coklat bisa jua. Strawberry bisa jua masuk. Bisa jua, iya. Kacang? Bisa jua. Pokoknya asal wafer. Oh, iya. Yang ada cintanya adalah. Nah, yang ada cintanya tuh kan dicariakan begamatan dulu. Iya. Habis itu ada jua lagi es krim. Aku pakai ini es krim vanila. Vanila. Pakai ini es krim, memang es krim. Es krim kayak gitu ya. Sejenis gelato. Aku bikin sendiri, homemade. Iya, baulah sorangan di rumah. Jadi sudah, habis itu ada susu cair. Cair. Susu cair. Susu cair, Bang. Jangan susu yang begantung bebungkus. Ini yang bekotak, yang bekotak ya, jangan susu begantung lah yang bebungkus. Ada ya di warung. Tambah sini, habis itu ada gula manis. Gula pasir itu berapa? Iya, gula pasir. Lawan es batu. Nah, jadi pertama-tama kita buat es krimnya dulu. Oh, bisa. Takarannya kayak apa? Ini kalaunya satu porsi 2 sendok. Kalaunya bertiga, hendak satu aja kah bertiga? Bertiga. Oh, bertiga kah? Ayo boleh, siapa yang hendak? Nah, ini ada wafernya, wafernya. Satu-satu lah, satu. Satu porsi dua wafer dipatahi. Dua. Tiga. Ada bercampur air lah ini. Kada nih, kena pakai susu. Tiga. Tiga, enam satu porsi 2 sendok, berarti enam ya. Porsi 2 sendok. Biar berasa es Kada lulus SD ulun. Oh iya kak, bah iya pang. Empat. Lima. Enam. Oke, ini ada wafer lagi. Wafernya silakan, Citra. Ini aku patahin. Sisanya tiga. Buat garnisnya kena. Berapa tadi ini? Satu porsi. Pokoknya sisanya tiga. Satu porsi dua wafer. Terus. Luar biasa Citra memang bisa masak. Oh, iya. Mematah-matah. Sudah. Sudah. Habis itu ini ada susu. Susunya aku pakai segelas. Tuang aja. Up. Es batu lagi. Taruh semua. Oh iya, ada banyunya. Kita buat es batu. Es batunya, oh, sudah. Nah, jatuh. Es batunya bono-bono. Biar dingin ceritanya. Nah, termasuk aja. Sesuka hati, oke. Sesuka hati aja. Mau dinginnya terserah lah, takarannya kayak gimana lah. Oke. Gulanya? Sudah, banyak gulanya buati. Buat aja. Tahan, up. Hanyar kita Blender. Blender. Pakai goyang. Goyang. Pakai goyang boleh. Nah, bagus lah warnanya. Jadi orang lah. Jadi orang. Padahal jeruk lah. Nah, jadi gelas, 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 gelas. Gelasnya taruh situ dulu. Ini kita simpan dulu. Sampai hancur. Sudah pinanya? Oh, biar kita tuangkan saja. Jadi warnanya oranye, pas kita minum kita kaget lah. Iya dong. Ternyata bukan oranye. Iyo. Oh, tuang. Kita bagi dulu. Bagusnya memang pakai es krim vanilla, Bang Krit lah. Biar ada tekstur warnanya. Nah, ini kurang nih, jadi kita tambahi aja. Kita bagi-bagi rata. Nah, ini jadi sudah lo, kita tambahi sedikit es batu biar agak full. Tuang aja. Jadi bagi. Sini kurang, nah. Sedang ya. Nah. Jadi kental-kental. Kan ada wafer-wafernya. Ini idenya sorangan lah, Prit? Idenya ide sorangan. Nah, sudah, kan ada sisa wafernya. Biar kita andaki. Oh, maksudnya. Kayak di restoran tuh. Iya. Nah. Nah, yang sedotannya, mana sedotannya? Oh, ini ya sedotannya, sembunyi sedotannya. Malu, Prit. Up. Oke. Nah, sudah tuntung. Wah, bagus. Apa tadi namanya? Tampilkan kamera dulu. Milkshake. Apa, Prit? Milkshake. Milkshake wafer. Ini dia milkshake wafer. Ala? Ala Chef Prit. Novi. Citra. Dan Santi. Nah, sudah lah. Boleh? Boleh dimakan. Tapi kita ke meja dulu makannya. Langsung aja makan. Angkat sorang-sorang. Kalau angkat lah, aku melapakan dulu sendok-sendok. Nah, ini sendok garpunya. Sudah siap. Oke, silakan dicoba. Oh, silakan, silakan, silakan. Makan kah? Makan dulu, minum dulu. Boleh, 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 boleh deh. Apa ini tadi? Itu milkshake wafer. Nyaman. Nyaman. Nyaman banar. Ya, banar ya? Nyaman. Nyaman. Biasa aku bilang tuh nyaman apa? Keju bingit. Iya kah? Enak, enak. Tapi mantap lah, pas lah. Ini berasa. Berasa. Iya. Lagi ayamnya, ayamnya, silakan. Sebelah aja kah? Aku kena makan di situ jua. Kita mau disuapin kah? Aduh, jangan gin, karena kali kalau disuapin. Iya. Terus lagi. Silakan dicoba. Nah. Kita coba. Inilah tadi sausnya. Kalau mau asam lagi, diperas. Peras aja. Udah, mantap lah. Pas banget untuk diet. Pas, gasan diet lah. Bujur banar, bujur banar. Nah, iya. Mantap, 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 mantap. Nah, jadi sudah lah. Jadi aku handak menyimpuni dapur kue dulu lah. Silakan menikmati. Ya. Oke deh. Yoi. Minta balik lah. Bukan itu, Bu, ya. Kamera di-rolling. Rolling. Rolling. Oke, take 8 terakhir. Action, say. Nah, ini sendok garpunya. Udah siap. Oke, siap.